Ndikudziwa kuti tonse mwina tamva kuti ku United States of America dzana pa Monday pamene pachimene pa 20 January kunali ndithu mwambo olumbiritsa mtsogoleri watsopano wa dziko la United States of America amene ndithu ndolemekezeka bambo Donald J. Trump. Ndi mwachizolowezi ku America amati akasayina akalumbiritsidwa munthu president wanyiwani pamakhala ndithu mwambo osayina mzikalata zonena kuti malamulo ena komanso maufulu ena amakhala kuti athetsedwa. Ndi maufulu amene athetsedwa ena amakhudzapo maufulu a anthu amene amachita mchitidwe ogonana amuna okhaokha komanso azimayi okhaokha umene pachidule timangonena kuti mchitidwe wa mathanyula. Ndi zimenezi kubwera kwathu kuno ku Malawi, a Muslim Supreme Council of Malawi akuyamikira kuti ayi zimene apanga olemekezeka President Donald J. Trump ndi zinthu zabwino kwambiri chifukwa kuti ena kuno ku Africa amapezerapo mpata kuti kodi ngati zinthu zimenezizi zikuloledwa ku America, ife kunoko ku Africa ndife yani kuti tisapitirize kufalitsa maufulu amathanyula. Ndi tikhale limodzi kuti timve kuti a Muslim Supreme Council akulankhula motani pamene akunena kuti ayi ife tikuyamikira zimene achita pa President Donald J. Trump pothetsa mchitidwe wa mathanyula mu dziko la United States of America. Tikhale limodzi pano pa Nyasa Voice Box. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Olemekezeka amayi ndi abambo, anyamata ndi asungwana. Choyamba kummawa kuno mulandire salamu kuchokera ku bungwe la Muslim Supreme Council of Malawi. Kukufunirani mtendere, kukufunirani madaliso munyengo imene tili komanso munthawi imene tili. Bungwe la Muslim Supreme Council of Malawi likuvomereza kapena kuti likugwirizana kwambiri ndi president wa dziko la United States of America Donald Trump pa mawu amene anagwiritsa ntchito kapena mawu amene analankhula pa nthawi imene amalumbira. Choyamba ndichonena kuti Donald Trump alengeza kunena kuti dziko la United States of America dziko limene lakhala likupanga maufulu osiyanasiyana, dziko limene lakhala likupereka mwayi kwa aliyense kupanga zimene akufuna, koma malinga ndi chipembedzo cha Chisilamu komanso ndi chipembedzo cha Chikhristu chakhala chikuzuzula dziko la United States of America kuti ndi limene limalimbikitsa mchitidwe wa mathanyula. Bungwe la Muslim Supreme Council of Malawi lili lokondwa chifukwa cha mawu amene achenjeza Donald Trump kuti magulu onse opanga za mathanyula, ogonana amuna ndi amuna komanso ogonana azimayi ndi azimayi, kuti kuyambira pamene alumbira ndiye kuti anthu amene sakuyeneranso kupanga za mathanyula akuyenera kusintha chikhalidwe chawo chomwe chili choyipa pamaso pa Mulungu. Sitinganakhala chete osayamikira pa mawu amene alankhulawa. Bungwe la Muslim Supreme Council of Malawi likuyamika chifukwa chakuti mayiko ambiri aziko lino lapansi akhala akunamizira ndi kubisala kuseri kwa dziko la America kuti kodi ngati dziko la America lili lotukuka pa dziko lino lapansi limaloleza anthu kumagonana amuna okhaokha, kumakisana amuna okhaokha, azimayi okhaokha, mayiko osauka ngati ife chingativute nchiyani. Ndipo kuli mabungwe ochuluka komanso even dziko lino la Malawi pali kagulu kena kabungwe likena kake kamene kakhala kakulimbikisa kakufuna kumapereka ufulu wa anthu amene amagonana amuna okhaokha. Ndipo masiku apita pambuyo pataona kuti pali magulu ena mpaka anatengerana ku khoti pa nkhani imene ya mathanyula nkumabisala kuseri kuti ndi ufulu komanso mayiko otukuka amagwiritsa ntchito mchitidwe oyipawo. Tiyamikire chifukwa chakuti nthawi ino ndi masiku osiriza amene chilungamo chikubwera poyera. Donald Trump ndi munthu amene mwina anthu akhala kumukayikira kuti akhoza kulimbikisanso mchitidwe oyipa ngati umenewo, koma tiyamikire pano kuti alengeza kuti magulu onse opanga za mathanyula, magulu onse opanga za azimayi okhaokha, anthu amene walibe mpata mu dziko la United States of America. Ndiye timafuna tipemphe boma la Malawi litengerepo phunziro komanso liphunzirepo kuti nkhani ikukhudzana ndi mathanyula
palibe munthu amene anganamizire kuti ndi mchitidwe wabwino, komanso nkuima nkumalankhula kuti zinthu zabwino mwapasa anthu ufulu wamathanyula nkoyipa. Zimenezi tifuna tiyamikirenso atsogoleri a mipingo m'dziko lino la Malawi kuti akhala kuzuzula poyera, komanso ndikukhulupirira kuti inu munamva mabishopu akuzuzulanso kuti ndi mchitidwe oyipa. Mwachifukwa chimenechi tifuna tiyamikire kwambiri a Donald Trump chifukwa cha liwu limene agwiritsa ntchito lonena kuti amene akupanga za mathanyula, amene akupanga za kugona na azimayi okhaokha alibe gawo tsopano m'dziko la United States of America. Ndimafunanso nditengerepo mwayi pano pa nthawi imene ndayamikira a Donald Trump kuti abweretsa chikhalidwe chabwino chimene Mulungu akhonza kukhululukira dziko la America chifukwa cha zoyipa zimene amapanga. Ndipo ndili ndi chikhulupiriro kuti mwina chifukwa cha zinthu zimene zachitika ku United States of America, zimene zachitika ku California, komanso zimene zachitika ku Los Angeles, zimenezo zawapasa mantha nkuzindikira kuti Mulungu alipo. Inu mukukumbukira kuti after 48 hours moto osanabuke panali mkumano umene unalipo ku California, kumene kunali zochitika ku Hollywood, kumene anayika pa bodi yawo anthu amene apanga zazikulu pa dziko lapansi. Ndipo pamenepo panalinso liwu lonena kuti God, ndipo anampasa Mulungu kuti anapanga 0 pa zintchito zimene wapanga pa dziko lapansi, ndipo anapereka max kwa anthu amene ali oti ndi anthu olengedwa ndi Mulungu yemweyo. Ndipo ndifuna ndikusimikizireni a Malawi kuti after 48 hours moto osaziwika bwino, moto umene Mulungu amene akuuziwa kumene unachokera, komanso amene anapangisa moto umenewo unayamba kuononga kuyambira pa zimene amakumana malo amene amakumana onse anapya, kuyambira onse ndi amene amamverera zimene zonse anapya. Motipo amene ndikunena pano ku California ndi dera lina ali pa mavuto azaoneni ochokera ku moto umene uli osaziwika. Amayi ndi abambo, ndikufuna ndipezereponso apa mwayi kuti ndipereke chenjezo kapena kuwalangiza anduna anyowani amene timawanyadira Mayi Jesse Kabwira. Tiwathokoze chifukwa choti anasankhidwa kukhala nduna yoona za maphunziro akuluakulu m'Malawi muno. Koma timafuna tiwachenjeze komanso tiwapase malangizo kuti masiku apitawa tamva akuyankhula mawu onyoza mtsogoleri wakale wa dziko lino Professor Arthur Peter Mutharika. Timafuna tiwakumbuse amayi Jesse Kabwira, timawapasa ulemu kuti mawu amene amagwiritsa ntchito powayankhula a Professor Arthur Peter Mutharika ndi mawu osakhala abwino. Tiwakumbuse amayi Jesse Kabwira monga iwo amene ali nduna yoona za maphunziro akuluakulu m'Malawi muno akuziwa bwino lomwe chichewa, komanso iwo akhalapo ndithu ndi mphunzitsi, akuziwa mawu ogwiritsa ntchito abwino, komanso mawu amene amatha kugwiritsa ntchito munthu, mawu amene asali abwino kumuyankhulira munthu. Tikufuna tiwapemphe kuti pa nthawi imene tikuyandikira zisankho apewe kugwiritsa ntchito mawu amene ali obweretsa chipwirikiti kwa gulu lina. Iwo ndi oziwa bwino chichewa, akuziwa mawu ogwiritsa ntchito abwino omwe angathe kugwiritsa ntchito kuti munthu wina asawaone ngati iwo apanga zinthu zosokoneza, apanga zinthu zopulikira. Ndiye tiwafuna tiapemphe Mayi Jesse Kabwira ndi nduna imene tikukhulupirira kuti mkatikati mwa za maphunziro mmakhalamonso maphunziro amene amabweretsa mtendere pa gulu la wanthu. Komanso ndikufuna tiwakumbuse Mayi Jesse Kabwira kunena kuti kusankha mawu abwino kuyankhula pa nthawi ino ndikofunikira chifukwa choti iwo pano ndi nduna sopano, si mneneri wachipani chokha ayi, komanso ndi nduna. Ndiye mawu ogwiritsa ntchito nduna ikuyenera kugwiritsa ntchito mawu ofanana ndi unduna, asakhale mawu ongokhala ngati mchipani. Mayi Jesse Kabwira timakulemekezani komanso timakusatirani bwino kuchokera nthawi yonse imene munakhala ino muli ku Chancellor College mukuphunzitsa, komanso pa zinthu zonse zimene mwakhala mukuchita m'Malawi muno, mwakhala mukupanga zima activities zosiyana-siyana, mwakhala mukusogolera mademo osiyana-siyana, takhala tikukusatirani kwambiri. Koma apa pogwiritsa ntchito mawu onyoza mtsogoleri wakale
pogwiritsa ntchito mawu onena kuti okalamba. Mawu amene wandikhulupirira kuti inu mukuziwa kuyipa kwake kwa kunyoza asogoleri akale, komanso mukuziwa kuyipa kwa kuyankhula mawu amene ali oti ambali ina saona ngati zimenezo nzabwino. Ife ngati amipingo sitikhala chete kukhala nkumaonerera anthu akutozana pa zifukwa zimene zili zazing'ono, zimene zili zoti zikhoza kubweretsa mpungwepungwe mdziko muno. Makamaka pa nthawi imene tikuyandikira zisankho, mtundu wina uliwonse, chipani china chilichonse chipewe kuyankhula mawu amene ali obweretsa mavuto mdziko muno. Izi zimakolezera kusayankhula bwino anthu ena, zimakolezera kusachita bwino. Koma inu ngati amene muli ku nduna, inu amene muli asogoleri aboma, muyambise inu kukhala anthu abwino, anthu akhala anthu abwino. Mukayambisa inu zinthu zasakhala zabwino, sizikhalanso zinthu zabwino kwa anthu amene mukuwasogolera. Mwaichi amayi ndi abambo, uthenga wa lero unali wothokoza dziko la United States pansi pa president wawo Dr. Donald Trump, amene watithandizira amipingo kufalisa uthenga wonena kuti ndithu nkhani ya mathanyula ndi yoyipa, nkhani yokhuza na azimayi ndi azimayi ndi yoyipa, nkhani yokhuza na azibambo ndi azibambo okhaokha ndi yoyipa. Komanso tapezerapo mwayi kuwapempha mayi Jessica Bwira kuti asinthe malankhulidwe osakhala abwino kwa mtsogoleri wakale Arthur Peter Mutharika. Mkhale ndi tsiku labwino, mwakoma nonse, Malawi wabwino wa hadha. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.